La porte claqua comme un coup de tonnerre dans l'appartement exigu de Montmartre. Et je vis Maxime. Mon colocataire. Debout au milieu du salon. Les poings serrés. Les yeux injectés de sang. T'es gay? Putain. Gédéon. T'as attendu quoi pour me le balancer comme ça? Sa voix tremblait. Un mélange de rage et de quelque chose que je n'arrivais pas à décrypter ou de la peur. Peut-être. Ou pire. De la pitié. Et moi. Le cœur battant à tout rompre. Je sentis le sol se dérober sous mes pieds. Car ce n'était pas seulement un secret que je venais de lâcher. Mais une grenade dégoupillée dans notre vie partagée depuis 2 ans. Paris. Cette ville des amants éternels. M'avait toujours paru un refuge ironique pour un homme comme moi. Gédéon. Qui avait fui les rues étroites de Lyon pour y cacher son cœur brisé. À 28 ans. J'avais atterri dans cet appartement haussmannien délabré du 18e arrondissement. Avec ses moulures écaillées et ses fenêtres qui donnaient sur les toits en zinc luisant sous la pluie incessante. Maxime. Lui. Était l'opposé parfait, un grand gaillard de 30 ans. Originaire de Marseille. Avec des épaules larges forgées par des années de rugby et un sourire qui illuminait les cafés enfumés de Pigalle comme un soleil provençal. Hétéro assumé. Il collectionnait les conquêtes éphémères des mannequins russes. Des étudiantes italiennes et rentrait souvent à l'aube. L'haleine chargée de vin rouge et de promesses oubliées. Notre cohabitation était un équilibre précaire. Fondé sur des bières partagées devant les matchs du Stade Français et des silences complices quand l'un de nous deux cuisinait un ratatouille approximatif pour l'autre. Ce soir-là. L'air était lourd d'orage. J'avais passé la journée aérée le long de la Seine. Les écouteurs vissés aux oreilles. Écoutant du Jacques Brel qui me serrait la gorge avec ses ballades d'amour impossibles. Mon secret me rongeait depuis des mois. J'avais surpris Maxime en train de fouiller dans mes affaires un vieux Polaroid d'un ex. Caché sous le matelas. Où je souriais à un garçon aux yeux verts dans un bar gai de la Marais. Au lieu de le confronter. J'avais décidé de tout avouer. C'était une folie. Une pulsion suicidaire née de la solitude qui me dévorait. Quand je rentrais. Trempé jusqu'aux os. Il était là. Affalé sur le canapé défoncé. Une bière à la main. Les yeux rivés à l'écran de son téléphone où défilaient des stories Instagram de fêtes branchées. Max. Faut qu'on parle. Ma voix était un murmure. Mais elle trancha le silence comme un couteau. Il leva les yeux. Surpris. Et posa sa bouteille avec une lenteur délibérée. Quoi? Encore tes crises existentielles? T'as perdu ton job au musée ou quoi? Je m'assis en face de lui. Les mains tremblantes sur mes genoux. Les mots sortirent en cascade. Maladroit. Entrecoupé de silence où je cherchais mon souffle. Je suis gay. Max. Depuis toujours. Et ce Polaroid. C'était pas un pote. C'était l'amour de ma vie. Avant qu'il me largue pour un hétéro curieux qui l'a brisé. Les larmes me piquaient les yeux. Mais je tins bon. Fixant le tapis usé comme si c'était une bouée de sauvetage. Il y eut un silence interminable. Un de ces silences parisiens qui s'étirent comme la nuit sur les boulevards déserts. Puis il éclata de rire, un rire franc. Presque soulagé. Qui me transperça le cœur. Gay? Toi? Putain. Gédéon. T'es sérieux? T'es le mec le plus straight que je connaisse. Les footballeuses que tu mates au Parc des Princes. Tes blagues sur les nanas. Sa voix se cassa. Et il se leva d'un bond. Arpentant la pièce comme un lion en cage. Je sentis la honte me submerger. Cette vieille complice qui m'avait suivi de Lyon à Paris. C'est pas une blague. Max. C'est moi. Tout ce temps. J'ai fait semblant pour pas tout foutre en l'air entre nous. Il s'arrêta net. Me toisant de toute sa hauteur. Ses yeux. D'habitude si pétillants.
était voilé d'une ombre que je ne lui connaissais pas. Et pourquoi maintenant? Parce que t'as peur que je te vire? Ou parce que t'as bu un coup de trop au Flore? Je secouai la tête. La gorge nouée. Parce que je t'aime bien. Max. T'es mon meilleur pote. Et te mentir? Ça me bouffe. Les mots étaient sortis sans filtre. Et je regrettais aussitôt. Aimer bien? C'était un euphémisme pathétique pour ce que je ressentais vraiment, une attirance sournoise. Né de ces matins où il sortait de la douche en serviette. Gouttes d'eau perlant sur sa peau hâlée. Ou de ces soirées où il me racontait ses déboires amoureux avec une vulnérabilité qui me faisait chavirer. Maxime s'effondra sur le canapé. La tête entre les mains. Merde. Gédéon. Je sais pas quoi dire. C'est bizarre. Mais t'es mon frère. Mec. On va s'en sortir. Il releva la tête. Un sourire forcé aux lèvres. Écoute. Pour rigoler. Je te lance un défi. Si t'es vraiment gay. Prouve-le. Demain soir. On va en boîte une de ces soirées queer au Rex Club. Tu dragues un mec. Tu rentres avec lui. Et on n'en parle plus. Deal? Son ton était léger. Presque joueur. Mais ses yeux trahissaient une crispation. Comme s'il testait les limites d'un pont invisible entre nous. Je déglutis. Le cœur en vrac. Un défi? C'était absurde. Humiliant? Mais aussi une porte entr'ouverte sur l'inconnu. Deal, murmurai-je. Ignorant que ce mot signerait le début de notre chute. La nuit tomba sur Paris comme un voile de velours noir. Et je m'allongeai dans mon lit. Écoutant Maxime ronfler de l'autre côté de la cloison fine. Les sirènes des pompiers ululaient au loin. Et je me demandais si j'avais sauvé notre amitié ou si j'avais allumé la mèche d'un incendie qui nous consumerait tous les deux. Le lendemain. L'aube se leva pâle et froide. Filtrant à travers les rideaux jaunis. Je me levai avec une migraine lancinante. Vestige de l'insomnie. Maxime était déjà en train de préparer du café dans la cuisine minuscule. Son t-shirt moulant révélant les muscles saillants de son dos. Salut. Champion. Prêt pour ce soir, lança-t-il sans se retourner. Une nonchalance feinte dans la voix. Je hochai la tête, m'asseyant à la table bancale. Ouais. Mais. T'es sûr que c'est une bonne idée? Il pivota, m'offrant un mug fumant. Absolument. Ça va te décoincer. Et puis. Qui sait? Peut-être que je trouverai une meuf là-bas. Son clin d'œil me transperça. Un rappel cruel de nos mondes parallèles. La journée s'étira en une succession de banalités, je passai l'après-midi au Louvre. À contempler les nus masculins de Michel-Ange avec une intensité nouvelle. Comme si chaque marbre confessait mes propres tourments. Maxime. Lui. Bossait comme barman au caveau de la Huchette. Un jazz club enfumé du quartier latin où il slalomait entre les couples enlacés et les solos de saxo mélancoliques. Quand il rentra vers 18h. Il était déjà impec. Chemise cintrée et jeans slim qui mettaient en valeur sa silhouette athlétique. Allez. Gédéon. On se prépare. Ce soir, c'est ton coming out version nightlife parisienne. Nous sortîmes dans la nuit bruissante de Montmartre. Descendant les escaliers raides vers le métro en verre. L'air était chargé d'odeurs de crêpes et de tabac froid. Et les touristes s'agglutinaient autour du Sacré-Cœur comme des abeilles sur un pot de miel. Dans le wagon bondé. Nos épaules se frôlaient. Et je sentis un frisson me parcourir au pas de froid. Mais de cette proximité qui me torturait depuis des mois. Maxime. Inconscient. Scrollait son téléphone. Riant à une vidéo de chat. Regarde ça. Trop con, dit-il. Me tendant l'écran. Nos doigts se touchèrent.
Et je retirai ma main comme brûlée. Le Rex Club était un antre souterrain, niché dans les entrailles du 2e arrondissement, où les basses pulsaient comme un cœur affolé. La file d'attente serpentait sur le trottoir. Un mélange éclectique de drag queens en plumes irisées, de twinks efflanqués et de couples mixtes qui riaient aux éclats. Maxime paya les entrées, c'est pour moi. Pour ton baptême du feu, et nous plongeâmes dans l'obscurité veloutée. Les lumières stroboscopiques balayaient la piste, illuminant des corps en sueur qui se mouvaient au rythme d'un house beat lancinant. L'air était saturé de sueur, de parfum et d'une liberté électrique qui me fit tourner la tête. Allez. Vas-y. Chope un mec, cria Maxime par-dessus la musique, me poussant vers le bar. Je m'y accoudai, commandant un gin tonic d'une main tremblante. Les regards se posèrent sur moi au curieux, affamés, complices. Un garçon aux cheveux rasés et au sourire carnassier s'approcha, se présentant comme Lucas, un graphiste de Belleville. « Première fois ici ?» demanda-t-il, sa voix chaude comme un expresso. Nous parlâmes de l'art urbain, de la vie nocturne parisienne et bientôt. Sa main effleura mon bras. Un geste qui alluma en moi un feu d'artifice. Maxime, de l'autre côté de la salle, dansait avec une blonde sculpturale. Mais ses yeux revenaient sans cesse vers moi, comme pour vérifier si le défi tenait ses promesses. La nuit s'emballa. Lucas m'entraîna sur la piste, nos corps se frôlant dans la foule anonyme. Son baiser fut le premier vrai depuis des lustres salés. Urgent, chargé d'une promesse fugace. Mais au milieu de cet élan, je vis Maxime nous fixer. Son expression indéchiffrable, jalousie, dégoût, ou quelque chose de plus profond. Tapi dans l'ombre de ses certitudes hétéro, quand Lucas glissa son numéro dans ma poche, murmurant « Appelle-moi ». Beau gosse. Je me sentis victorieux et vide à la fois. Maxime m'attrapa par l'épaule en sortant. T'as cartonné. Mission accomplie. Sa voix était rauque. Et dans le taxi qui nous ramenait, un silence pesant s'installa, rompu seulement par le ronron du moteur sur les pavés humides. De retour à l'appartement, l'euphorie retomba comme un soufflet. Je m'effondrai sur le canapé, encore imprégné de l'odeur de Lucas. Maxime s'assit à côté de moi, trop près, son genou touchant le mien. Raconte. C'était comment, demanda-t-il. Une curiosité vorace dans la voix. Je haussai les épaules. Les mots coincés. Libérateur. Mais pas comme je l'imaginais. Il hocha la tête. Et soudain, sa main se posa sur ma cuisse, un geste amical. Ou le début d'un glissement. T'es courageux. Gédéon. Moi. Je sais pas si je pourrais. Ses yeux plongèrent dans les miens. Et pour la première fois, je vis l'homme derrière le masque, vulnérable, tourmenté par ses propres fantômes. Cette nuit-là, le défi avait fissuré quelque chose en nous. Paris, avec ses amours volés et ses cœurs brisés, nous observait de ses balcons art nouveau, attendant la suite inévitable du drame. Les jours suivants s'écoulèrent dans une brume étrange. Comme si le secret confessé avait imprégné l'air de notre appartement d'une tension palpable. Invisible mais omniprésente. Je revoyais Lucas en pensée au son rire franc. La façon dont sa barbe naissante grattait ma peau quand nous nous étions embrassés dans un recoin sombre du club, mais c'était Maxime qui hantait mes nuits. Allongé dans le noir, j'écoutais son souffle régulier à travers la cloison, imaginant son corps endormi. Et une culpabilité sournoise me rongeait. Étais-je en train de projeter sur lui des désirs que je n'osais pas nommer? Paris. Cette séductrice impitoyable semblait conspirer avec moi, les affiches de films queer au Forum des Halles. Les couples homo main dans la main sur les quais de la rive gauche. Tout me rappelait que mon monde s'élargissait. Mais au prix d'une solitude nouvelle.
Maxime. De son côté, feignait la normalité avec une expertise de saltimbanque. Il rentrait tard du caveau, rapportant des anecdotes sur des jazzmen excentriques ou des verres renversés par des touristes éméchés. Mais ses regards s'attardaient sur moi. Scrutateur. Comme s'il cherchait des signes ou une démarche efféminée. Un geste trop doux pour valider ou infirmer ma révélation. Un soir, alors que je cuisinais un coq au vin d'après une recette piochée dans un vieux Larousse gastronomique, il s'approcha par derrière, son torse frôlant mon dos. Ça sent bon. Dis donc. T'es un vrai Parisien maintenant. Sa voix était basse. Presque un murmure. Et je sentis son souffle chaud sur ma nuque. Mon cœur s'emballa, je me retournai. Nos visages à quelques centimètres. Merci. Et toi? T'es un vrai Marseillais toujours à envahir l'espace. Nous rîmes. Mais le rire sonna faux. Chargé d'une électricité qui nous fit reculer tous les deux. Le défi du Rex n'était pas oublié, il planait comme une épée de Damoclès. Maxime en reparla 2 jours plus tard. Lors d'une balade improvisée le long du canal Saint-Martin. Où les péniches brinque-ballaient doucement sous les saules pleureurs. Les hipsters sirotaient des craft beers en terrasse. Et l'air automnal portait des effluves de châtaignes grillées. Alors? T'as appelé ton Lucas, demanda-t-il. Jetant un caillou dans l'eau trouble. Je haussai les épaules. Feignant l'indifférence. Pas encore. Et toi? Ta blonde du club? Il ricana. Une one night. Classique. Puis, après un silence, il ajouta, tu sais. Gédéon. Ce défi. C'était con. Mais ça t'a fait du bien. Non. T'as l'air. Plus toi. Ces mots me touchèrent. Et pour la première fois, je me sentis vu au pas comme un colocataire. Mais comme un homme en pleine mue. Ce fut le début d'une phase étrange. Presque idyllique. Nous multipliâmes les sorties, un ciné au Grand Action pour revoir Calm by Your Name pour que tu te sentes moins seul, avait-il plaidé avec un clin d'œil où il posa sa tête sur mon épaule pendant les scènes d'amour. Prétextant la fatigue. Ou une expo photo au Palais de Tokyo. Ou des nus masculins en noir et blanc nous laissèrent muets. Nos commentaires se réduisant à des murmures complices. Maxime se confiait plus, son enfance chaotique à Marseille. Un père absent qui le poussait au rugby pour faire un homme de lui. Ses doutes sur sa propre virilité quand il ratait un essai en boîte. Les meufs. C'est facile. Mais l'intimité. Je sais pas, avoua-t-il un soir. Un verre de pastis à la main. Je l'écoutais. Le cœur serré. Me demandant si ses confessions étaient des ponts vers moi ou des barrières renforcées. Puis vint le week-end fatidique. Celui du salon du livre à la porte de Versailles. J'y allais pour mon boulot au musée aux dédicaces d'auteurs LGBTQ+. Panel sur la littérature queer et Maxime insista pour m'accompagner. Pour te soutenir. Mec. Et puis, y a des bouquins de foot aussi. La foire était un tourbillon de papier et de passion, stands colorés. File d'attente interminable. L'odeur entêtante d'encre fraîche. Nous déambulions côte à côte. Riant des titres absurdes, amours interdites dans la Drôme quand je tombais sur le stand d'un éditeur indépendant. Là, signait un auteur. Antoine. Un bel homme d'une quarantaine d'années. Barbu et charismatique. Dont le roman Étreint de voler m'avait ému aux larmes l'hiver précédent. Vous êtes Gédéon? J'ai vu votre nom sur la liste des bénévoles, dit-il en me tendant un exemplaire dédicacé. Nos yeux se croisèrent. Et ce fut comme un courant électrique, il comprit instantanément. Ce regard complice des âmes affamées d'authenticité. Maxime. En retrait. Observait la scène avec une curiosité piquée au vif. Nous discutâmes une heure de Proust et de ses amours cachés.
De la France post-MeToo où l'homosexualité restait un tabou chic et Antoine glissa son numéro dans le livre. Appelez-moi. On pourrait dîner au train bleu. Histoire de prolonger ça. Je rougis. Flatté. Et Maxime. Quand nous sortîmes. Ne put s'empêcher de lancer, il est canon. Ton auteur. T'hésites pas. Hein. C'est ton deuxième défi officieux. Mais la jalousie couvait. Ce soir-là. De retour à l'appartement. Maxime but plus que de raison. Assis par terre dans le salon. Entouré de livres entassés comme des remparts. Il vida son sac. T'es chanceux. Gédéon. Les mecs comme Antoine. Ils te voient vraiment. Moi. Avec les nanas. C'est toujours du superficiel. Sa voix était pâteuse. Vulnérable. Je posai une main sur son épaule. T'es pas obligé de faire semblant avec moi. Max. Je te vois. Moi aussi. Il leva les yeux. Brillants de larmes refoulées. Et soudain. Il m'attira contre lui. Nos lèvres se frôlèrent. Un accident? Un défi relevé? Et le monde bascula. Ce baiser fut un séisme, maladroit. Désespéré. Chargé de tout ce que nous avions eu. Ses mains, fortes et calleuses, glissèrent dans mes cheveux. Et je sentis son corps se presser contre le mien. Dur et fiévreux. Merde. Qu'est-ce qu'on fait? Murmura-t-il contre ma bouche. Mais il ne recula pas. Nous nous embrassâmes comme des affamés. Roulant sur le tapis. Vêtements arrachés dans un chaos de souffle haletant. Son corps était une découverte, la douceur inattendue de sa peau sous les muscles. La façon dont il gémissait mon nom comme une prière. Pour la première fois. Je me sentis entier. Aimé non pas malgré moi. Mais avec moi. Pourtant. Au petit matin. La réalité nous rattrapa. Maxime se réveilla en sursaut. Nu à mes côtés. Et son visage se ferma comme une porte claquée. Putain. Gédéon. C'était une erreur. Je suis pas gay. C'était l'alcool. Le défi. Tout ce bordel. Il se rhabilla à la hâte. Évitant mon regard. On oublie. Ok? Comme si rien s'était passé. La douleur fut fulgurante. Un poignard dans la poitrine. Je hochai la tête. Muet. Pendant qu'il filait sous la douche. Mais les murs de l'appartement. C'était moins silencieux. Savait, le secret n'était plus le mien seul. Il était nôtre. Et il nous rongerait. Les semaines suivantes furent un purgatoire. Maxime évitait mes yeux. Prétextant des shifts prolongés au caveau. Moi. Je sortis avec Antoine un dîner au train bleu. Somptueux avec ses vitraux et ses lustres. Où nous parlâmes jusqu'à l'aube de nos cœurs cabossés. Il était gentil. Cultivé. Un havre de paix après le chaos. Mais chaque baiser avec lui me rappelait celui de Maxime, plus intense. Plus destructeur. Un soir, rentrant d'un rencard, je trouvai Maxime en larmes sur le canapé. Une bouteille de cognac à moitié vide. Ma copine du moment m'a largué. Elle disait que j'étais distant. Obsédé par un fantôme. Ses yeux me suppliaient. Et je sus, le fantôme. C'était moi. Max? On peut en parler, dis-je doucement. M'asseyant près de lui. Il secoua la tête. Non. Parce que si je parle, je vais tout avouer. Que ce baiser. Il m'a retourné. Que j'ai peur. Gédéon. Peur de ce que ça veut dire pour moi. Les mots sortirent en torrent. Et il s'effondra contre moi. Sanglotant comme un enfant. Je le serrai dans mes bras.
Le cœur déchiré entre tendresse et rage. Paris. Dehors. Bruissait de ces lumières indifférentes. Mais dans notre bulle. Un amour naissait tordu. Incertain. Mais réel. Pourtant. La trahison guettait. Antoine, sentant mon trouble, insista pour une escapade à Deauville. Laisse Paris respirer un peu, dit-il. Maxime, apprenant la nouvelle, explosa. Tigrec va avec lui? Après tout ça? Sa jalousie était un feu mal contenu. Et dans la dispute qui suivit, il lâcha, reste. Prouve-moi que c'était pas juste un délire. Un nouveau défi. Plus cruel, choisir entre la sécurité d'un amour assumé et le tourbillon d'un interdit. Je partis, le cœur lourd, laissant Maxime à ses démons. Deauville fut un rêve éphémère, promenade sur la plage au galet poli. Dîner aux fruits de mer. Nuit où Antoine me fit l'amour avec une douceur qui apaisa mes plaies. Mais au retour, l'appartement était vide. Maxime avait laissé une note, j'ai besoin de temps. Bouge pas mes affaires. La panique me submergea. Où était-il? Avec qui? L'absence de Maxime transforma notre appartement en un mausolée de souvenirs, son mug au logo du Stade Français abandonné sur l'évier. Une paire de chaussettes roulées en boule sous le canapé. L'odeur persistante de son après-rasage boisé dans la salle de bain. Paris. Cette grande indifférente. Continuait son ballet quotidien, les klaxons des Vélib sur les Champs-Élysées. Les vendeurs de marrons chauds au coin des rues aimaient pour moi. Le monde s'était rétréci à ces 4 murs haussmanniens qui résonnaient de son silence. J'appelais Antoine, cherchant du réconfort dans sa voix calme. Mais même ces mots viennent chez moi. On va marcher au bois de Boulogne sonnaient creux. Mon cœur était ailleurs. Piégé dans l'attente. Cette torture raffinée que les amants français maîtrisent si bien. Les jours se muèrent en semaines. Je bossais comme un automate au musée, guidant des groupes de touristes japonais à travers les allées du Louvre. Récitant des faits sur la Vénus de Milo comme si elle pouvait guérir mes fêlures. Les nuits. Je hantais les bars du Marais Le Coq. Avec ses néons roses et sa foule joyeuse espérant y croiser un écho de Maxime. Un signe que notre histoire n'était pas un mirage. Lucas réapparut un soir, m'offrant un verre et une oreille compatissante. Les colocs. C'est toujours compliqué, dit-il en riant. Mais son baiser, quand il vint, fut fade. Un plat soldé pour ce que je désirais vraiment. Puis, un matin pluvieux de novembre, mon téléphone vibra. Un message de Maxime, on se voit au Pont des Arts. 18 h. Pas de promesse. Mon pouls s'emballa. Le Pont des Arts. Ce lieu maudit des cadenas d'amour. Où les touristes accrochent leurs vœux avant que la mairie ne les coupe pour surpoids. J'y arrivais en avance. Le cœur battant. Observant les parapluies qui dansaient comme des champignons colorés sur la Seine en crue. Il apparut au loin. Silhouette sombre contre le coucher de soleil orangé. Les épaules voûtées sous un trench usé. Gédéon, murmura-t-il en s'approchant. Et son étreinte fut brève. Fraternelle. Mais ses yeux trahissaient la tempête. Nous marchâmes le long des quais. Les pavés luisants sous nos pas. Il parla d'abord de son exil volontaire à Marseille. Chez un cousin. Où il avait ruminé dans la chaleur méditerranéenne. Courant sur la plage de la Corniche pour exorciser ses démons. J'ai vu un psy. Tu sais? Un vieux schnock du vieux port qui m'a forcé à regarder en face, je suis bi. Ou queer. Ou je sais pas quoi. Mais pas hétéro pur jus. Les mots tombèrent comme des pierres dans l'eau calme. Ridant la surface de nos certitudes. Je m'arrêtai. Le fixant. Et moi? Dans tout ça? Il détourna le regard. Vers les péniches qui glissaient paresseusement. Toi. T'es le déclencheur.
Le baiser. Le défi, c'était pas une erreur. C'était moi qui émergeais. Soulagement et terreur se mêlèrent en moi. Nous nous assîmes sur un banc face à Notre-Dame. Encore en échafaudage après l'incendie. Symbole de résurrection imparfaite. Il raconta tout, les nuits solitaires à se masturber en pensant à moi. La jalousie viscérale envers Antoine. La peur de perdre notre amitié dans ce saut dans l'inconnu. J'ai trahi ta confiance. Gédéon. En te défiant comme un con. En fuyant après. Mais je veux réparer. Sa main chercha la mienne. Et je la serrai. Sentant la callosité de ses paumes rugbyman. Réparer comment, demandai-je. La voix tremblante. En essayant. Vraiment. Pas de défi. Pas de jeu. Juste nous. Ce fut le début d'une danse hésitante. Maxime revint à l'appartement. Mais avec des règles tacites, pas de pression. Des soirées câlins devant des films de Xavier Dolan, J'ai tué ma mère. Où les larmes coulaient librement sur nos joues et des confessions chuchotées dans le noir. Nos premiers baisers sobres furent tendres. Exploratoires. Comme si nous redécouvrions nos corps sous une lumière crue. Son odeur, celle de mer et tabac blond, devint mon addiction. Et ses caresses. D'abord timides. Se firent audacieuses. Une nuit. Sous les draps froissés. Il murmura contre mon cou, « Je t'aime. » Gédéon. Pas comme un pote. Comme un homme aime un autre. Les mots me firent fondre. Et nous fîmes l'amour lentement. Avec une intimité qui effaça les ombres du passé. Paris sembla conspirer pour nous, un pique-nique improvisé au jardin des Tuileries. Où nous nous embrassâmes sous les marronniers en fleurs, une virée à Versailles. Main dans la main dans les allées de buis taillés. Ignorant les regards curieux des gardiens. Antoine. Apprenant notre histoire. Se retira avec grâce l'amour vrai. Ça se reconnaît. Sois heureux, et je lui fus reconnaissant pour cette élégance française. Maxime. Peu à peu. S'ouvrit au monde queer, une manif pour les droits LGBTQ+, place de la République. Où il scanda des slogans avec une ferveur de néophyte. Ou un drag brunch au Madame Arthur. Où il rit aux éclats devant les numéros outranciers. Mais le conflit couvait. Nourri par les fantômes de Maxime. Son ex. Une certaine Clara, la blonde du Rex, réapparut un soir via un appel larmoyant. Elle veut qu'on se voie. Pour clore le chapitre, expliqua-t-il. Mal à l'aise. Je sentis la jalousie me tordre les tripes. Un écho amer de ses propres tourments passés. Vas-y. Mais dis-lui la vérité. Il partit. Et j'attendis. Rongé par l'angoisse. Arpentant l'appartement comme un lion en cage. Il rentra tard. Sentant le vin et le regret. C'était con. Elle m'a reproché d'être distant. Et j'ai craqué, je lui ai dit pour nous. La nouvelle me frappa comme un uppercut. Et il haussa les épaules. Elle a hurlé. M'a traité de traître. Mais c'est fini. Définitivement. Pourtant. La graine de la discorde était semée. Clara. Blessée. Propagea la rumeur dans leur cercle commun des potes de rugby. Des collègues du caveau et bientôt. Les textos acides affluèrent, t'es passé du côté obscur. Max? Bizarre? Ton coloc guetta retourner la tête. Maxime. Stoïque en surface. Se referma comme une huître. Nos nuits d'amour se firent sporadiques. Entrecoupées de silences lourds. Un soir, après une engueulade où il m'accusa de le pousser trop vite. Il claqua la porte, j'ai besoin d'air. Gédéon. Pas de toi. Juste. D'air. Il disparut pour la nuit. Et je passai les heures à fixer le plafond. Imaginant les pires scénarios, un retour à Marseille. Une rechute hétéro. Le lendemain.
Il revint avec des fleurs volées dans un square ou des marguerites fanées. Pathétique. Pardon. C'est dur. Mais je veux pas te perdre. Nous nous réconciliâmes dans les larmes et les étreintes. Mais la faille était là. Une crevasse qui s'élargissait. Paris. Avec sa pluie battante. Semblait pleurer pour nous, les gouttes martelaient les fenêtres comme des reproches. Et les rues, autrefois complices, se faisaient hostiles. Peuplées de regards qui pesaient sur nos mains enlacées. Le chaos trao survint lors d'une soirée au caveau. Maxime m'avait invité au Viens voir mon monde et je m'y rendis. Appréhensif. En chemise ajustée et jean neuf. Le club était bondé, jazz languide. Couples enlacés. L'odeur de sueur et de whisky. Clara était là. Au bar. Entourée d'un groupe hostile. Quand elle nous vit entrer main dans la main. Son visage se décomposa. Regardez qui voilà. Le duo infernal, lança-t-elle d'une voix mielleuse. Assez fort pour que les tables voisines se tournent. Maxime blêmit. Mais je serrai sa main. Ignore-la, murmurai-je. Mais elle ne s'arrêta pas. T'as trahi tout le monde. Max. Tes potes. Moi. Pour un mec qui t'a manipulé avec ses petits secrets. Les mots étaient poison. Et je vis Maxime vaciller. C'est pas ça. Clara. C'est ma vie. Sa voix tremblait. Et la foule murmurait. Puis, un de ses anciens coéquipiers. Un colosse barbu. S'avança, t'es sérieux. Mec? T'étais pas comme ça au rugby. L'humiliation collective était un mur qui se refermait. Et Maxime. Piégé. Lâcha ma main. Faut que j'aille aux toilettes, marmonna-t-il. Fuyant dans la pénombre. Je le suivis. Le trouvant vomier contre le lavabo. Les épaules secouées de sanglots. Je peux pas. Gédéon. Pas comme ça. Il me voit comme un traître. La trahison frappa alors, pas la sienne. Mais la mienne envers moi-même. Pour avoir cru que l'amour pouvait conquérir la peur viscérale de l'opprobre. On s'en va, dis-je fermement. L'entraînant dehors. Mais dans la ruelle humide derrière le club. Il s'effondra, peut-être qu'elle a raison. Peut-être que j'ai tout gâché. Cette nuit marqua le nadir, Maxime. Brisé. Me repoussa pour de bon. Je t'aime. Mais je suis pas prêt. Retourne avec Antoine. Ou qui tu veux. Moi. Je dois me retrouver. Il partit chez son cousin. Me laissant seul avec nos affaires entremêlées. Paris. Cette nuit-là. Fut un océan de solitude, je marchais des heures le long de la Seine. Les larmes se mêlant à la pluie. Me demandant si l'amour, même le plus pur, valait cette dévastation. Les mois d'hiver s'abattirent sur Paris comme un linceul gris. Transformant la ville en un tableau impressionniste flou, brume sur la tour Eiffel. Givre sur les fontaines des places. Et dans mon cœur, un froid plus tenace que celui du vent du Nord. Maxime avait emporté peu de choses, un sac de sport rempli de vêtements. Sa guitare folk éraflée, mais son absence creusa un vide béant. Un écho constant dans les pièces que nous avions partagées. Je continuais à vivre. Mécaniquement, shift au musée où je récitais des leçons sur l'amour platonique de Michel-Ange pour Tommaso dei Cavalieri. Comme si les marbres pouvaient absoudre mes propres tourments, dîner solitaire aux zincs du Procope. Sirotant un kir en observant les couples qui se chuchotaient des serments éternels. Antoine tenta de recoller les morceaux un week-end à la campagne normande. Dans une chaumière au volet vert. Où nous cueillîmes des pommes dans un verger et fîmes l'amour devant une cheminée crépitante. Il était patient. Généreux. Un amant qui lisait la poésie de Verlaine à voix haute pour apaiser mes silences. L'amour n'est pas une ligne droite. Gédéon, me dit-il un soir. Sa tête sur mon torse. C'est un labyrinthe. Et parfois,
On en sort changé. Ces mots étaient balmes. Mais mon esprit vagabondait vers Marseille. Imaginant Maxime courant sur la plage. Exorcisant ses démons dans les vagues turquoises. Les nouvelles de lui arrivaient par bribes, un like distant sur Instagram. Une story floue d'un apéro au Vieux-Port avec des potes masqués par des filtres joyeux. Clara avait posté une photo d'eux en groupe Vieilles Amitiés. Nouveau départ et la légende me transperça comme une flèche. Était-il retombé dans ses habitudes hétéro? Avait-il effacé notre histoire comme un chapitre raté? La jalousie. Cette vieille sorcière. Me rongeait. Et je me surpris à googler des thérapies pour cœur brisé. Lisant des forums queer où des anonymes confessaient des amours impossibles avec des bicurieux repentis. Un matin de février. Alors que la neige rare saupoudrait les toits de Montmartre. Un colis atterrit sur le pas de ma porte, une enveloppe Kraft. Postée de Marseille. Contenant une lettre manuscrite et un billet de train aller-retour Paris-Marseille. Les mots de Maxime. Tracés d'une écriture nerveuse. Me firent trembler, Gédéon. Je suis un lâche. J'ai fui parce que j'avais peur de moi. Pas de toi. Viens. Laisse-moi te montrer que j'ai changé. Pas de pression. Juste une chance. Le cœur en déroute. Je bouclai un sac et sautai dans le TGV. Le paysage défilant comme un film accéléré, banlieue grise cédant à la Provence ensoleillée. Marseille m'accueillit avec sa rudesse charmante, le Mistral qui fouettait les calanques. L'odeur de bouillabaisse et de sel marin. Les ruelles escarpées du panier où les lessives claquaient au vent comme des drapeaux de liberté. Maxime m'attendait à la gare Saint-Charles. Plus mince. Les traits tirés. Mais ses yeux pétillaient d'une lueur nouvelle. T'es venu, dit-il simplement. M'enlaçant avec une force qui chassa le froid parisien. Nous marchâmes jusqu'à son chez cousin. Un appartement perché sur la colline de la Canebière. Avec vue sur le vieux port scintillant. Les jours suivants furent une rédemption lente. Il m'emmena dans son monde, un match de l'OM au Vélodrome. Où la ferveur des supporters chante tonitruant. Écharpe bleue au vent nous unit dans une communion virile qui effaça les rumeurs du caveau. Regarde-les. Il m'accepte tel que je suis, murmura-t-il à mon oreille pendant une mi-temps. Puis, une randonnée dans les calanques de Sugiton. Où l'eau turquoise la paix des rochers roses. Et nous nagions nus. Riant comme des gamins. Nos corps se frôlant dans les vagues. Ce soir-là. Autour d'un pastis anisé. Il se confia pleinement, les séances avec le psy. Où il avait exploré son attirance refoulée pour les vestiaires du rugby, les nuits où il avait pleuré en écoutant la bohème de Charles Aznavour. Se reconnaissant dans ses amours clandestins. Je t'ai trahi. Gédéon. Pas en fuyant. Mais en te défiant au début. Comme si ton amour était un jeu. Ces mots étaient un baume. Et je lui pardonnai. Nos lèvres se scellant dans un baiser salé par la mer. Nous fîmes l'amour sur la terrasse. Sous un ciel étoilé provençal. Avec une urgence qui balaya les doutes. Son corps. Familier et pourtant neuf. Se livrait sans réserve, ses gémissements rauques. La façon dont il serrait mes hanches comme un naufragé sa planche. Je suis à toi, Altatéil. Et je crus en cet instant que l'amour pouvait renaître des cendres. Pourtant. Le retour à Paris apporta son lot de réalités crues. Clara. Toujours rancunière. Avait contacté un journal local underground. Un torchon queer qui titra, traîtrise au caveau, un barman bi expose la communauté. L'article. Anonyme mais vengeur. Dépeignait Maxime comme un opportuniste. Un hétéro en phase d'exploration qui piétinait les cœurs vulnérables. Les réactions fusèrent, pétition en ligne pour son renvoi. Messages haineux sur les réseaux. Maxime. Stoïque. Ignora d'abord. Mais la pression monta. Il me voit comme un imposteur, confia-t-il un soir. Brisant un verre contre le mur dans un éclat de rage. Le conflit culmina lors d'une confrontation publique. Un groupe d'activistes du Marais organisa un sit-in devant le caveau.
Pancarte brandie, pas de bicurieux dans nos espaces. Maxime. Averti. Y a la seule c'est mon combat et je le suivis de loin. Tapis dans l'ombre d'un Porsche. Les slogans fusaient. Accusateur, traître. Opportuniste. Clara. Au premier rang. Hurlait son nom avec une fureur théâtrale. Puis Maxime monta sur une caisse. Micro en main. Sa voix amplifiée par les enceintes du club. Je suis pas parfait. J'ai merdé. Fui. Douté. Mais l'amour, c'est pas une étiquette. C'est ce que je ressens pour Gédéon au pur. Vrai. Si ça vous dérange. Tant pis. Mais jugez pas ce que vous comprenez pas. Le silence qui suivit fut assourdissant. Puis des applaudissements sporadiques éclatèrent. Mêlés à des huées. Clara s'effondra en larmes. Et un activiste plus âgé. Un vieux routier des manifs du SIDAction. Posa une main sur l'épaule de Maxime, courage. Fiston. L'authenticité, c'est la plus belle qu'hériter. Je sortis de l'ombre, rejoignant Maxime sous les flashs des téléphones. Et nous nous embrassâmes là. Au milieu de la mêlée. Un acte de défi suprême. Paris. Témoin éternel. Illumina la scène de ses réverbères dorés. Mais la trahison n'était pas finie. Dans l'euphorie du moment, Maxime reçut un appel, son père. Ce fantôme marseillais avait lu l'article via un oncle curieux. Reviens pas à la maison tant que t'es dans cette phase, grogna la voix au bout du fil. Maxime raccrocha. Blême. Et pour la première fois, je vis la faille béante, la famille. Ce pilier patriarcal. Qui rejetait son fils pour un amour américain libre. Sans chaîne, mais impitoyable dans ses jugements. Il me voit comme un échec, murmura-t-il. Et je le serrai fort, promettant un avenir bâti sur nous seuls. Cette épreuve nous lia plus que jamais. Nous décidâmes de bouger au pas loin. Juste un appartement plus grand dans le 11e. Près de la Bastille. Avec un balcon pour fumer des joints en regardant les feux d'artifice du 14 juillet. Antoine devint un ami. Nous invitant à des lectures où Maxime, timide, lisait des extraits de son journal intime. Transformé en nouvelle queer. La vie reprit. Tissé de routines tendres, brunch au pain quotidien. Où il me volait des bouchées de pain perdu, nuit au théâtre de la ville. Main dans la main devant des pièces de Tennessee Williams. Ces drames américains d'amour défendu qui résonnaient si fort en nous. Pourtant, sous la surface, la peur persistait. Maxime sursautait aux regards insistants dans le métro. Et moi, je guettais les signes d'un repli. Un soir, après une dispute futile sur le loyer, il lâcha, et si je te trahis encore? Si la pression est trop forte? Je le fixai, les yeux dans les yeux. Alors on affronte. Ensemble. Parce que l'amour, Max, c'est pas un défi. C'est une promesse. Le printemps revint à Paris comme un amant prodigue. Saupoudrant les parcs de crocus violets et emplissant l'air d'un bourdonnement amoureux, les terrasses des cafés se peuplaient de rires. Les amants s'embrassaient sans pudeur sur les bancs du Luxembourg. Et la scène scintillait d'une promesse de renouveau. Notre nouvelle vie dans le 11e était un cocon fragile mais solide, un 2 pièces aux murs ocre. Avec une cuisine où Maxime tentait des bouillabaisse ratées qui nous faisaient hurler de rire. Et un lit king size où nos corps s'entremêlaient dans une danse désormais fluide. Sans les à-coups des débuts. Gédéon et Maxime plus que des colocataires. Des amants? Des survivants d'un ouragan intérieur. Pourtant, l'ombre de la trahison planait encore. Un spectre que nous conjurions par des rituels quotidiens, des lettres glissées sous l'oreiller au merci d'être ma lumière dans ce labyrinthe ou des escapades à Montmartre. Où nous grimpions jusqu'au Sacré-Cœur pour contempler la ville à nos pieds. Nos doigts entrelacés comme un serment gravé dans le béton.
Maxime s'était réinventé, il avait quitté le caveau pour un job de coach sportif dans un gym queer-friendly du Marais, où il enseignait le yoga aux hommes en transition. Sa voix rauque guidant des respirations profondes qui apaisaient ses propres tourments. J'aide les autres à se trouver, me confia-t-il un soir, essuyant la sueur de son front après une session. Et toi? Tu m'as aidé à me trouver. Moi. Je gravissais les échelons au musée, curant une expo sur l'art homo-érotique du 19e siècle, Delacroix et ses odalisques masculines cachées qui attira les foules et les critiques élogieuses. Antoine nous présenta à son cercle des écrivains, des galeristes, un monde cosmopolite où notre histoire devint une anecdote inspirante. Pas un scandale. Clara. Après une lettre d'excuse larmoyante, j'ai été blessé. Mais l'amour mérite mieux que la vengeance, se réconcilia avec nous lors d'un apéro neutre au comptoir général, où les rires effacèrent les rancunes sous un plafond de plantes tropicales. Le chaos au final, inattendu, surgit de l'intérieur. Un week-end prolongé à Lyon, ma ville natale, pour une expo où je présentais un panel. Maxime insista pour venir, faut que je vois d'où tu viens, et nous atterrîmes dans les traboules sombres de la vieille ville. Main dans la main. Mes parents, Prude Cateau du 6e arrondissement, nous attendaient pour un dîner tendu, la mère, avec ses perles et son sourire forcé, le père, un retraité de la soie, grommelant sur le foot. Quand je présentai Maxime comme mon partenaire, le silence tomba comme une guillotine. Partenaire? Comme? Balbutia ma mère, les yeux écarquillés. Mon père posa sa fourchette. Le visage de Pierre. Gédéon. On t'a élevé mieux que ça. Les mots furent un écho cruel de ceux du père de Maxime. Et je sentis la rage monter. Mieux? Vous m'avez élevé à mentir? À cacher qui je suis. Maxime m'a libéré. La table devint un champ de bataille, reproches, larmes, accusations de face passagère. Maxime. D'habitude si solide. Craqua, je sais ce que c'est. D'être rejeté par sa famille. Mais l'amour? C'est pas négociable. Il se leva, me tirant par la main. Et nous partîmes sous la pluie lyonnaise, fuyant vers un hôtel anonyme près de la Saône. Dans la chambre aux murs lambrissés, les digues cédèrent. Je peux pas te perdre à cause de, sanglota-t-il. Et je le berçai, nos corps se levant dans une étreinte salvatrice. Cette nuit-là, nous fîmes l'amour avec une ferveur désespérée, comme pour sceller notre pacte contre le monde. Au matin, une lettre de ma mère glissait sous la porte, on a eu tort. Revenez. On veut t'apprendre. Ce fut le début d'une réconciliation laborieuse au dîner maladroit. Questions hésitantes, mais elle humanisa nos familles, transformant les rejets en ponts fragiles. De retour à Paris, nous décidâmes de cristalliser notre union, pas un mariage clinquant trop américain. Trop clinquant pour nos âmes françaises, mais une cérémonie intime au Père-Lachaise. Parmi les tombes de Proust et de Wilde, ces exilés de l'amour. Une dizaine d'invités, Antoine lisant les chants de Maldoror, Lucas, désormais un ami, jouant du saxo doux, Clara, les yeux humides, portant un toast à l'impossible devenu vrai. Maxime, en chemise blanche ouverte sur son torse allé, glissa une bague simple à mon doigt, un anneau d'argent gravé et des filles relevées, et nos vœux furent murmurés. Chargé d'émotion, je te promets la fidélité dans la vulnérabilité. L'amour dans la peur. La vie après fut un roman à épisodes, des voyages, un été en Toscane, où nous louâmes une villa perchée et pénible nue sous le soleil ocre, des crises mineures. Comme quand Maxime douta lors d'une rechute homophobe au gym. Mais que nous surmontâmes par des thérapies de couple chez un psy du 5e. Riant ensuite d'un café crème trop amer. Paris. Notre toile de fond s'adapta, les serveurs des bistrots nous appelaient les amoureux. Et les nuits d'été sur les toits, bercés par le jazz lointain, nous rappelaient que l'amour
même marquée par la trahison, pouvait fleurir en humanité profonde. Un an plus tard, lors d'une promenade au canal de l'Ourcq, Maxime s'agenouilla au pas pour une bague. Mais pour un Polaroid, nous deux. Enlacés sous la pluie du pont des Arts. Ce premier baiser volé. C'est notre histoire, dit-il. De secret à vérité. Et je sus, en l'embrassant sous le soleil couchant, que notre fin n'était pas BKCH. Mais une victoire douce amère, l'amour n'efface pas les cicatrices. Mais il les pare de sens. Comme Paris par ses ruines de lumières éternelles.